Khe norokni khachuksa takhuk Kelsen Debbarma vlog khainai. Tabuk norok nuglakha kubui kok. Hambai. Hello, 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 hello. Oro kwthwi mano? Khajing tongo phiya warjakna. Ani sai okra chakra rok ang khulumung yapharo tei ani sakchwrai rokno hamjakma tei kha kaham yapharo ani mwnaisong tei ani sei chwrai rokno bo haino chibai yaphar horo, hamjakmung yaphar horo. Tini wngkha date se pogwi thang ble 19 wngkha na, tini 19. Hwnkhe norok khoroksa khoroksu aswk to saya ang, kwbangma borok ya, khoroksa khoroksu swnghor tongkha Instagram rogo, dara tamo wngkha, sori hamya da, sak hamya da, tangwi live phailiya, tangwi video phailiya hinwi. Hwnkhe nini dara jora masa jaya wng tongkha, yang yang uyang kisa himgurungwi ma tongmani bagwi. Tini hwnkha khe tabuk ang mai chai tongo. Mai o to mungsa kwrwi. Tok bahan kisa tongo iko. Labra tei muya kotok. Hwnkhe chwng tini thanglainai chini madam song nogo, chini pastor bong nogo thangwi. Chwng chini program tongo 2 tarikh o chwrai rokni. A program ni bagwi kisa arrange khlainani bagwi, sound rok kisa thik thak khainani bagwi tei hwnkhe ukulukni samung buji sidi. Abo hai samung khlainani bagwi chwng thangna nai tongo. Ang Kelsen tei Ojoi, hwnkhe norok nini da Kelsen no tong nukya balok khana, hwnkhe borokno tini swngwi nailainai bo tamni bagwi YouTube rok yakarna nangkha. Tei tamo bo hai problem, ang bo haino, ang personally ang saimaya tamo wngwi tong, bini life o tamo choli tong, ang kunu saimaya do. Phiya ba chwng tini mukhra mukhri swnglainai bono. Balok kha. Iko da Kelsen chini video kaya balok kha ai, ani video o. Hello, chick. Hello, chick. Bo khe uansugwi tongo khena tei wal laikha rokni. Nini nukliya to. Oboni bai sini halok oni kaham si. Kelsen sa kaham tongo. Kaham no. Ekdom taja se chwla. Kwmai thangkha social media ni. Tabuk bono chwng kaijak kaijak nai tongo. Kaijak bagwi sound arrange khai tongo. Kaijak bagwi iko sound rok tubujak chwng box rok. Kalbari nai bini dati no. Hai da. Sabai kalbari nai abo norok tak saimaya khona. Roko jora sabar khoro. Jamai ba aswk tong tei ko. Jamai ba. Hai da. Tamo? Ojoi khe tabuk sound. Omo, bomo hamya wngkha. Hello. Omo khe sodong omo omo. Hello. Omo ni order de. Omo sodong. Ei, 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 ei. Ha? Kelsen waisa sodong mani. Muitu to. Ni sadi. Tem nai kisa. A few moments later. Nini dukhu rokni, kosto rokni. Kwlaina rok kiri ble ang bo. Oh, dukhu rok kosto rok kwlaina kiri o. Sale ka khopri tod, khopri tod sale ka. Dara tini permission rijak kwbangma. Tamno tei ang permission rwkha ba nono. Kok swngnani bagwi. Hwnkhe dara no puila lamsogo, haino hai. Ha. Ki serious salaina. Thing tong khe. Dara, dara ringsin do. Mane ang nai tongnai rok tini se tong khuna, ang bo nai tongnai. Tamo, tam rok swngna muchung bai nang. Nini life ni twi mane nwng borjak rok. Opinion tamo. Opinion. Ani muchungma hwnkha khe abono nwng bojak kwma kha abo kisa ang saimano muchung. Ang kwma mani de, boroni kwma. YouTube ni kwma kha, acha, acha. Instagram bo kwma kha, mane muchung mali hai si naitugwi nono. Actually, kwma mani karon hinkhe ani personal matter tongo abo. Off, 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 off. Ni kwbangma no uansukma rok phaikha. Hinkhe ani main uansukma hwnkha hinkhe Khristo o tongna hwnkha hinkhe koinene wngna nango. Hinkhe aboni bagwi swngcharni tongthok chathok bai kwrwngjak tongmani no ang. Tongthok chathok bolte drugs nanai ya, mane tabuk iko nwngnai chanai bo ya, ang to abo hai hapharo kwrwi. Mane iko haino, Yang yang guri o time spend khaio, haino mane time no haino value khaya. Yang yang. Hinkhe ang abo hai tongmani, phiyaba Kaitor ano a life ni ano sai nakha. Hinkhe ang uansukha je ang ministry ya phano, ang khoroksa church ni member wngwi phano, koinene khe tong sino. Wow. Tei kwbangma ani social media ni through tei kwbangma no kebengmung phaikha. Hai phano ang uansukha last o khaya tong sino aswk sinimung rwliya buino. Kwmai tong sino hinwi ang uansugwi ang Insta bo khailiya, YouTube bo khailiya. Ang tongliya hinwi uansugwi ang Khristo o kaham khe tong sinai hinwi. Tabuk yapri sekha ta. Hwnkhe nwng to samani social media yak, mane a jaga o hwnkhe bobo hai kebengmung rok mane nukjagwi le nwng nini sinimung rok no aswk kwma rwna muchungjak kha mane. Kisa, tei kisa sukurwi sai khna rwdi. Thaisingo nwng to saka yang yang swngcharni jolma jolsa o tongyawi Khristo o tongnani muchung kha. Hai phano kwbangma borok tongo, Khristo o tong twi phano mane social media tongo. Tongo. Nwng hwnkhe tamni bagwi tongnani muchung le bobo hai kebengmung eba khe nini problems rok twi de tong a jaga o? Problems tongo abo ani personal matter. Personal matter. Problems tongo abo ani personal matter. Personal matter. Personal matter. Personal matter. Aboni bagwi ang abono aswk khulugwi sana muchungliya ta. Hai rogo tongmano problem wngwi phaibo mane bobo hai problem chwngno kisa phano ek kheregwi sawi de mana mane kisa jor khaima swk. प्यारी समझ गई। Kwbangma sal wngwi thangkha, hwnkhe tini malaikha. Hwnkhe sugar manjakha, sugar ang. Sugar manjakha, sugar ang. Wngma borok no block khaio, tabani takhuk Omrit bo khai tongo. Ang hamya hamya o platform no. Ang hamya hamya, mane khe ang oro tongwi ang khakchangma se maliya. Bwkha udrum udrum wngjak tani. Aboni bagwi ang ma yakar kha ta abono. Mane thaisingni o kok se. Mane hai khe phunukmani. Mane nwng bising bising tongo. Kisa mane share khaina muchung na muchung yes or no sai ridi. Bising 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 tongo abo. Abo iko ang saino tongkha abo norno bui sita. Ang noroni bwskango saliya ani takhuk Omrit bai camera off khaini sai sinai abo. Bolo khe nwng ekrek jagano. Hai ni samani ekrek jagano. Sadi sadi ni olo khe phone khaijak tong do. Sabai bui bai ja. Ani number bui maya le. Maya. Jeske mi kari tup je kula live sel khaini rogo. Abro khe bing bing. Ano kwbangma ang agi YouTube mane o social media hapharo tongwi tongphuru, kwrwngwi tongwi tongphuru. Kwbangma lifestyle swnamnai rokno ano bo khaikha ani lifestyle rok khlainani bagwi phano ang borokno ang amswk ani lifestyle aswk biodata rokno ang aswk public khaina muchungya ta khlai norok buji mankha na. Hinkhe norokni khasuksa takhuk Kelsen Debbarma vlog khainai. Tabuk norok nuglakha kubui kok. Hambai. Tamo oi. Bes khali abo. Kubui ang le mogwi tongkha nani tongo. Kubui ni kam nai khenai ma kun kap khana Kelsen. Kubui da dukhurok nang to. Ni ani mo or ang kun nin mwkhang kanai jable. Ang ani channel ni bisingtwi nukjaya phano tomung no takhuk Omrit jora jora o. Chakha hwnkhe. Bo chakha hwnkhe ang bini yang twi phano kanai kha. Oh, hello, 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 hello. Naithotok naidi iko. Tabuk o jaga o tamo khamu? Thaiblok, thaiblok khangna phaio chwng. Yang iko dara songni yango. Bir Mohan, Mister Brother. Oro kwthwi mano? Buphuru? Dui bosor wngkha na tini. Oro da? Bobo abo, bobo sabo? Gi abo khe tamsla kormo. Sidam, sidam. Nadi, yak bai si tang man chong lasa. Omo hai thaiblok buphang rok tini nugo. Sango naila o bego. O haida. Sai phungli khe nung kaisa se ko. Kwthwng sai phungla do. Thagwi ni khe sai phungli. Panja, phak phalai hwnkhe bebsa chakri kwrwi mo hai rok. Haida, haida. Na, phalai mano mo, swng phalai mo samjaga. Wansini. Ma phalai mano se mo, khagwi ni khe. Phali, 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 khe, khe khagwi ni. Mo swng tini khagwi ni khe phalai bisang market o. 5 taka kg. Chwng aswk dam khaya. Mayung rokni apple. Mayung rokni apple. Yang te kare. Ha? Yang te. Thang mali le. Khajing tongo phiya warjak na. Wah, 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 wah. Kheplok buphang ba hainte. Wah, sokbaikha. Kuchuk saka o. Ang thaiblok buphang rok waisum kaya kho. Tini no first time thaiblok buphang kamani. Yang ti sakit. Hade hade paikha paikha. Thanglai sinai paikha. Tao tisi di norok. An video paikha tao tisi di norok. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Dara rokno sai rok khaitrwng nai kita. Gyan kwrwi, gyan kwrwi chwrai. Bo sai sing san nai tokha. Tam solar kono tokha bo. Oi, mangka mo tap tlang cha. Omo ke tang tlang cha. Oro ojoni harpi khiklai mana chao. Oi, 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 oi. Alai de ojai. Do. Tani, tani. Harpi khiklai nai to si. Kala kala, nini bwsang tini nini khomta. Oi, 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 oi. Nini bwsang tini nini khomta. Oi, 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 oi. 6 hours later. Oh, jara jara no subscribe khaijak hwnkhe please subscribe khai rwdi. Tamni hwnkhe o Prem Astor channel o haino hai teibo saka o thana ni nai tongo norok ni hamjakmung bai. Tei ang salbrum brum vlog khainani bagwi ang chaitogwi tongo, ang norokno logi sanphiro haini hai tongmungno norok ano logi ri tongkhai ang bo norokni bagwi salbrum brum ani lifestyle ni twi vlog khai tongmani ang continue khai tongnai. Haikhe bye bye, bye bye, thank you so much, next video malainai.